Hello guys, bertemu lagi dengan saya Randy Kurniawan. Di sini saya akan berikan contoh tutorial beatbox. Ya, di sini saya akan memberikan tutorial cock snare yang punya kayak gini. Ya ini cock snare ini sering dipakai oleh beatboxer yang bernama Nepom ya, yang contoh beatnya Nepom kayak gini. Ya seperti itu contoh beatnya Nepom yang kebuka. Dan saya juga bisa ininya seperti ini ya, kurang lebih. Nah, sudah segitu aja. Tanpa basa-basi kita langsung ke tutorialnya cock snare ya. Cock snare itu ya suara kayak batuk, orang batuk, hentakan batuk ya. Kalian juga menggabungkan dua suara batuk, hentakan batuk. Nah itu sama suara bisikan. Ya seperti itu ya. Kalian ya suara hentakan batuk harus sama suara bisikan. Ya bisikannya seperti ini, jangan sama ada jangan kayak gini. Jangan seperti itu, tapi ya kalau bisa coba kalian gabungan ya suara batuk itu sama jika tindakan. Nah sudah ya seperti itu ya, kurang lebih. Cuma digabungkan dua suara batuk itu sama apaan ya, seperti itu ya. Ya cock snare ini contoh beatnya seperti ini. Ya terima kasih telah menonton video saya ini. Jangan lupa like, comment, share, subscribe di channel YouTube saya. Kalau kalian ingin ya tutorial beatbox dari saya, tinggal komen di bawah, atau parkour ya tinggal komen di bawah ya. Oke, sekali lagi terima kasih ya. Jangan lupa subscribe, kalian nggak rugi. Subscribe dan dipencet tombol loncengnya sebelah kalau sudah, biar tahu video baru saya keluaran baru ya. Bye.